आज पहली बार देखा बोला है। Nini bumung tamo? Ani bumung Prabhati Debbarma. Para oro? Ihi, ang yang oboni Manik Bazar ni. Oro bwsa porinai phaio. Ani bwsai bo suti phaijak. Bwsani exam choli tongo, ang phaio. ADC thangbo bo malailiya. Rajbari. आज पहली बार देखा बोला है। Nini bumung tamo? Ani bumung Prabhati Debbarma. Para oro? Ihi, ang yang oboni Manik Bazar ni. Oro bwsa porinai phaio. Ani bwsai bo suti phaijak. Bwsani exam choli tongo, ang phaio. ADC thangbo bo malailiya. Rajbari. आज पहली बार देखा बोला है। Nini bumung tamo? Ani bumung Prabhati Debbarma. Para oro? Ihi, ang yang oboni Manik Bazar ni. Oro bwsa porinai phaio. Ani bwsai bo suti phaijak. Bwsani exam choli tongo, ang phaio. ADC thangbo bo malailiya. Rajbari.